rwatendo mwancho murigeria ya matemo kurwase ekenyerukia monga nyama ye bunge ya West Mugirange county Nyamira nigere birero hasekeria yasinyire kuruberia matanga yo kumwene mwana bo Joshua Makori uyo ruwe miaka 33 uyo abakagosiro bogima bwaye chinga kyagendote konyoro bobwenia asenya gitari yanene ya Nyamira ase amateyo heganetie obokonyi bw'ekibesa shilingi kiribu 50 gokiania rideni ase enyagitari eyo nigo bono abana inchi bechinseme echo kyamonga banyariko babagusaba umugavana bwe county yo Amos Nyaribo mujumbe bw'enseme yo mushimwa Steven Mogaka omu MCA Chris Osiemo bwe ward ya Nyamayane gatia baraibande abange konyara ko babagwesonania na kubabwatesia ko bobokonyo bo erinde bachikoenekya kurobirio bwa matanga. Ya nechoni ntiti mangale mujuno le na bakongo bro kuruno mungino na sete ko chagoche na ngwa bakongo nina abaranga na ko chabansira kadini kunya gobana bakongo bwa na bro bane changara kuno mungino na sirete kuli miaka 13 ngwa bakongo bana sukudina na ba minto ko chabansira wetira bakongo enchoni oyo chokorone neke ombe kia monga kia gachireta abana kwa maana ebari korara isiko enyombe ibona bali nyomba mba bwate yarenge yo bunyansi litangani kero mungi na bwo mwako yakoenyo tukararana eke ombe kio kikare to bakon ikamwaga chire nyomba na abana bakomenyeime umwaka nere bono menyete imena abana baye na abana babaye oyo nyagosira mba bete bagosira kunyagosira ekemira nkere kyaba gusiba akarata baka muira ratandi muino botuko lyanyorwa bakagenda kwikaransa kusabira amakweri yasire ekera bangina abuna obarare to bakamambya bambi bagacha baka korera yana ngino umurugi boyo mbajeta bakakoba umwana oyibaka kera bamuikyaiga baka tukaranga ki ebire amangana yo kunyagosira siribu abana baye nyasaye tiga akorega ntoki bie binte bietare etanche ni kerumegeke gusepita ntenkeje no mwama tubenkeyende umugako yubunare gakorana abana baje nyumba abamurana abaiseke enyumba tabwati ya gotire yarengo ntangane yagwete ekyombega karoge kamwagachire nyombe nonye necho tabwati aguchia saba amate bamwabo bono gakiminto natwale kosabana gakimo asaba konyu bwina so gwanja abantu le barayi bali bali ororo bamokonyi bamwagachire nyumba atige kurara na abana baje nyumba geko gara abana baye babera abantu abanene igo twale kosaba gakyo bakonyi Steve tokonye babakya mosi yabo kemoni bakya besimu umwesi gakimo konyo mucyoyo bagose no gororoke naruche kurukwegesako amangana arabo kongbora somochyoyo epiri omwana oyo iganyola tuncheraga chandegete well wishes bakamwira kabukatet kurukabukatet tukamo transfer go Nyamira asi Nyamira amenya amatuka about 15 tobwate biri ya 38000 asa mandre cha karato ruset chiwa sia moja le jitutara ake sa utumanyirenga chekire so in brief omochyoyo no bwate mechano mwako yo gochakire ndagera kolia gochakira abana bwate bakarasa bamate bataraikaga saba well wishes anye mwana gotokonya abana bali baranga ale baikega iga umos Kenya liba tokonya kugwefu epiri eyo edinde tokonya mwako wetani asonsi mwako ni gakorara na abana baye ni kegusikia bagusi telins masikani maya ekeremo korara na abana abanyaruka ase nyumba ya mkonyi nyumbi na bato bakom ko mbwate na banene tindi kwenyara alindi una bana bale bonsi ba no sirete bale nga abana sita bale sita no ibano limoja sita bale amuraba batatu kinyaruka isatu